Awal mula kita diciptakan dan dijadikan Allah adalah fitrah suci dan bersih. Pada saat ruh itu melepaskan cangkangnya, ruh itu melepaskan tubuh yang zuhir ini, Bapak Ibu. Ketika itu, ruh itu tetap berada dalam keadaan fitrah dan suci. Kenapa ruh itu tetap berada dalam keadaan fitrah dan suci? Karena ruh itu bahagia daripada diri yang maha suci. Ruh itu bahagia diri Tuhan. Jadi kalau kita paham, kita mengerti, kita mengenal akan rahasia sejati diri, bahwa diri kita di bagian diri yang mahasuci, bahagian daripada diri Tuhan. Maka disitulah kita selamat. Dan tahu kita jalan pulang dan kembali kepada Allah itu. Di ma datangnya situ pulangnya, di ma hilang di situ cari. Inilah yang Allah katakan kepada kita. Wa anna ila rabbikal muntaha. Bahawa sesungguhnya Rabbimu itu. Aku ini kata Allah. Aku inilah akhir kesudahan perjalanan hidupmu. Berapapun umur dan usia kita hidup di alam dunia ini. Satu saat kita akan pulang dan kembali kepada Allah. Karena Allah itulah hakikat daripada diri kita ini. Karena diri kita ini bahagian daripada diri yang mahasuci. suci. diri kita ini bagian daripada diri Tuhan. Munculkan kesadaran yang isbat di dalam diri. Supaya kita paham dan mengerti apa yang Allah maksudkan sebenarnya pada diri Bapak Ibu itu. Inna lillahi wa inna Sesungguhnya asalmu adalah Allah. Tetap pulang dan kembalinya jadi Allah. Jangan jadi apa-apa. Asalmu daripada aku. Tetap pulang dan kembali kepada aku. Maka untuk lebih pahamnya kita memahami akan rahasia hakikat diri. Asal kita adalah Allah tetap pulang dan kembali tetap jadi Allah dia. Maka kenalilah sebenarnya sebelum Allah menciptakan sesuatu. Sebelum Allah menjadikan sesuatu. Sebelum ada namanya Nur. Siapa yang ada sebelum adanya Nur. Sebelum adanya kehidupan, siapa yang lebih dahulu ada sebelum adanya kehidupan? Memalikan hanya dia semata-mata. Maka semuanya ini adalah cerita dan sandiwara Tuhan, Bapak Ibu. Ini yang Ustadz katakan tadi, bahwa Allah itu sebelum menciptakan sesuatu, dia bernazarullah. Nah, nazarullah itu maksudnya, Allah itu berpikir di dalam pikirannya sendiri. Nah, untuk menghantarkan pahamnya begini, Bapak Ibu ada ajatan di rumah, atau yasinan lah namanya ya kan? Ya, jadi mau diundang 100 orang. Ya, jadi ketika Bapak Ibu ingin melakukan hajatan 100 orang, Bapak Ibu udah berpikir nih, berapa kardus air murah kuah itu dibeli. Ya, nanti kalau masak kita makan berapa kilo berasnya yang akan ditanak. Itu udah kita pikirkan tuh. Padahal bendanya udah ada atau belum tuh? Belum ada Itu namanya bernazar kita itu Berpikir kita Kalau orang 100 orang Berapa kardus airnya Berapa beras nasinya yang akan dimasak Berapa ekor ayamnya nanti yang akan dibeli Untuk disembeli untuk masak nanti Kita sudah bernazar itu Setelah matang caranya Bapak Ibu berpikir Mau datang nanti 100 orang Atau 80 orang Tidak masalah lah Inilah Aku tetap akan zahirkan juga beli ayam, beli beras, beli air mamur rakuah sesuai dengan pemandangan dan pikiran aku. Begitulah Allah sebenarnya. Sebelum Allah menciptakan, sebelum Allah menjadikan, sebelum Allah mentejalikan membuat satu cerita untuk mengenal dirinya. Semuanya sudah matang dalam pikiran Tuhan. Sudah matang dalam alam nazarnya. ah kalau bapak ibu setuju dengan bahasa ustadz allah tuh sempurna dalam imajinasinya ini ya, ada juga nggak setuju ya nggak apa-apa cuma ustadz menghantarkan bahasanya begitu di alam pikirnya tuh maka alam pikir allah itu yang mesti kita pahami karena dia yang ada ketika itu semata-mata belum ada siapa-siapa udahku biniku belum ada tuh hanya dia cuma yang ada Nah, ini alam nazar Allah itu ada tiga Bapak Ibu. Ini alam nazarnya. Alam nazarullah. Nah, ini alam nazar Allah itu ada tiga Bapak Ibu. Ini alam nazarnya. Alam nazarullah. Sebelum Ustaz lanjut, Ustaz mau nanya sama Bunda dulu. Paham atau tidak nih? Kalau tak paham, tidak boleh pulang. Tak boleh pulang ke Malaysia. Ya. Alam Nazarullah ini apa nih yang Ustaz maksudkan tadi, Bu? Alam awal. Alam awal yang bagaimana nih? Sebelum ada yang lain. Oh yang iya. Menjaga. Alam awal sebelum ada yang lain, sebelum Dia menciptakan sesuatu, no. uh, Nur. Maka sebut Alam Nazarullah, Alam pikir Tuhan. Ya. Itu bahasa yang lebih mudah, Alam pikir Allah atau ilam, Alam imajinasi Tuhan. Nah, contohnya kan sudah Ustaz sampaikan tadi. Alam nazarullah, alam pikir Allah itu tiga, Bapak Ibu. Nggak banyak alam pikir Allah itu tiga. Nah. Pertama namanya alam azali. Yang kedua nama namanya alam suluhil kodim. Suluhil kodim. Dan yang ketiga namanya alam tanzizi kodim. Ini sudah ada sesuatu atau belum nih? Sudah ada langit dan bumi? Sudah ada ke arah seluruh dan mahfuz? Belum ada. Sudah ada kan namanya nur? Belum ada. Kalau belum ada siapa yang ada ketika itu? Allah. Allah saja yang ada tuh. Nih masih dalam keadaan ini Bapak Ibu. Ini apa namanya nih? Nah Tuhan. Ini yang disebut namanya la ta'yin. Disebut namanya la sautun wala harfun. Ya, disebut namanya hu, disebut namanya wujud mutlak, wujud hakiki, zatul bihal. Disebut namanya gaibul guyib. Tidak ada kata dan suara itu. Itu kata paripaipan, ipan ni aku ni ha. Tidak bisa tu. Kosong dah tu dah. Ah, itu di situ dia. Ini yang disebut namanya Nazarullah. Ni Nazarullah tu. Jadi alam pikir Allah, alam nazarullah itu tiga. Yang pertama alam azali sebutannya. Nah, alam azali ini apa pula cerita Tuhan di sini di alam pikirnya itu? Nah, ketika Allah berada di alam azali, nah ini Ustaz gunakan bahasa berada supaya paham. Jadi kata-kata berada itu untuk menghantarkan pemahaman saja. Ketika Allah berada pada alam azali, ini yang dikatakan. puji Allah bagi Allah puji Allah bagi Allah dialah yang Ahmad dia pula yang disebut Muhammad dialah yang memuji dan dia pula yang terpuji atau bahasa lainnya puji kodim bagi kodim Kenapa dikatakan puji Kodim bagi Kodim, puji Allah bagi Allah, dia yang terpuji, dia yang memuji? Karena tidak ada sesuatu yang lain selain daripada dirinya, hanya dia semata-mata. Karena dia semata-mata, maka kata Pak Arifai, Allah itu dalam keadaan jomlo pisabilillah. <tuh -tuh> Allah itu dalam kesendirian. Allah dalam kesendirian, kesepian. Allah dalam kegelapan. Itu bahasanya tuh. Nah, Mudah-mudahan Bapak Ibu paham dengan bahasa Ustaz ini. Mana di antara bahasa Ustaz yang bisa Bapak Ibu pahami? Ambil kalimat itu. Allah dalam keadaan jomlo, Allah dalam keadaan kesendirian, Allah dalam kesunyian, Allah dalam kegelapan, Allah dalam kesepian, Allah dalam kesendirian. Itu bahasanya tuh. Ini azali namanya. Nah, di sinilah bahasanya dia mengingat akan dirinya sendiri.